Idaikit saya rupa puja, daya tanan deh. Ala. Alpardu sabdarpun. Ulpardu? Mulparda talpardu. Pandi jana, aya jana samaichi, animate dadana undu. Oh sabdatin. ಹೌದಾ ಅದ ಶಬ್ದ ಪೋಯಿನ ತೂಕ ಮಂದ್ರಿ ಪಾಡ್ದುಂಬೆ ದಾದನ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲೆ ಯಾಣ ಮಂದ್ರಿ ಮೆಲ್ಲ ಒಯ್ಪು ತುಕುರ ಈ ಸುಚ್ವ ಶಿವರಾಮ್ ಈ ತಾತಾಲ್ಪ Yan bali per ready apa? Baca. Woi. Tunggu.